Ei, lem ei. Hello. Aw, hong khan tai nge. In, a tua a sut pen i bang khat hi in te mete. U Nunpi maw. Aw, ok. Hong ging zaw deuh tan cia. ZIUSA Congress Deputy Speaker lai en neihsak ding cih tua gel a ban hong hih ding suak in ci. Ai ve, benin kam khat kam nih kipan khin hang in a, tuni da le ka thu gen sawm lo himhim dingin hong kithawi ungin, en le da, thusapipa gen mah bangin, en, pawlkhatte kei a dingin Ko Ci Cin, pawlkhat ta dingin Sia Ci Cin, pawlkhat ta dingin Pa Cin, Zomi Innkuan USA a dingin Pu Ci Cin, i minam buppi a dingin Reverend Doctor Thawng Cin Tai thu. Aman mual hong liapsanin a beisa ni thum ni li sung nitak simin siate in a hanthotna ahi zongin, a tungtangah ama hihnate pulakna ahi zongin, ama vantung gam zuatna thute thangah huai tawh in a limtakin gen khin uh ahi ciang, tunin bangbang hileh Zomi Innkuan USA in zong i makaipipa lah hi, thudotpipa lah hi, amah mah Zomi Innkuan USA min tawh hun a phamawh ding hi cih tua Board of Directors i thukhensatna tawh hih a vaihawm nuam a hong kithawi hi ung. Tua leh inntek lam pan Lawm Khanpi ahi zongin, Yama Hau No ahi zongin ah, i mah in ah hun kingen tentan a, a hang pen ei innkuan sung thu bek hi lo, Zomi Innkuan sung thu bek hi lo, US gam thu bek hi lo, leitung gam bup a thupiang pian laitaka i COVID-19 hangin ah pandemic a om manin ah, mun i mawl ah kipha in, kihawh in, kitawi in, kimuak in ahi zongin celebrate i bawl dingte lem lo ahih manin, bangbang hileh technology zong khangto ta i ciangin te ken hong satna ka leh online video conference tawh ngen le hang tua zahtak naw tawh a i ngen leh inntek lam pan Siamah Hau No ahi zongin, a khit ciang Lawm Khanpi ahi zongin, itna takpi tawh hong sang uh ahih manin amaute tungah nakpi takin lungdam hi cih tua inntekte tungah lungdam hong ko masa ing. A gensa mah bangin tuni pen dana kana thu i gen sangin Zomi Innkuan USA kipawlna le gam le minam a dingin Sia Ci Cin in bangtan hong panpih a, bang ciangin ma pang a, bang zahtan kipiakhia hiam cih lam gen zaw in tua le Zomi Innkuan USA min tawh nasep i bawl dingte kalsuan leh cih tua hi, tua hi. A thupi pen ah nitak sim in ah Zoom meeting, online video conference mah tawh thakipiakna ahi zongin Siaci Cin nuntakna pahtawina tampi i neih kawmkal ah Zomi Innkuan USA adingin inntekte in hih bang hun pha nong piak tham lo video sungah i muh mah bangin ah inntek lam pan Sama Hau No bek hi lo, inntekpipa Lawm Khan Pi bek hi lo, a nungah ka nu ka pate kicing takin hong tukhawm ahih manin ah a mi mahmah in lengla hong do hi uh teh ci-in ah angtang le lungdam takin a lungdam hong ko kawm in ah i thu kong hotna tua teng hi phot hen la. En, a thusapipa hong cih mah bangin ah hun le vai khempeuh apna lamah tai kik zaw ni in a ban hong zop dingin ah ken ka hun tua teng hong zang pak hi ning ei. Pi Ngai Zen. Hun apna nei ni leh. Thu ngen ni. Itna sang pen tawh hong it a mihingte nuntakna hong kem tawntung a vanglian Topa Pasian aw, tuni-in ah ko Zomi Innkuan a mapang teng le makai teng in ka sia uh lah hi, ka pa uh lah hi, ka u uh lah hi, Sia Ci Cin i hun nunung luanghawmte ah Topa hong nusiatnate hangin ah, aw, mimal mihing ka hihna tawh Topa, a gei uah Topa a dahkapte tawh tukhawm nuam hi mah ta se leng, hun le nite Topa a lem lohnate hang ahi zongin ah, natna tawmtawmte hangin ah Topa Pasian aw, aw Topa, ka kitutpih nop uh hangin tuni-in ah Topa a nai uah kitutpih thei kei ung. Hi mah ta se leh Topa, ka phasiatnate uh ahi zongin Topa, ka dahpihnate uh ka lahna in ah Topa, hih bangin ah ka kimuh theihna dingin ah Topa Pasian, ka tutpihnate uh, ka holimnate uh, ka kihehnemna hunte ah zong Topa, nangman a kipatna a laizang a tawp zong hong ompih in hong gualzawhpih in. Tu laitakin ah hih Topa Pasian, hih ka u lah hi, ka sia uh lah hi, ka pa lah hi, a nusia U Ci Cin hong tungta hangin a dah a kap a zi a tate khempeuh Topa, nangman hehnemna le thuakzawhnate hong pia ta in. Tuni a ka tutpihna hunte ah zong Topa, nangmah Kha Siangtho in ah hong ompih hong makaih ding le Topa, neih lai ding hunte ah khempeuh ah Topa, nangmah Kha Siangtho in hong ompih hong gualzawhpih ding ut in ah Topa, ka hun ka vaite khempeuh Topa, nangmah khutkuak sungah ap in ah hehpihna hong ngen, hong hehpih vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Hun gelna om bangin ah, U Hau Pi ci mai ning in, Om Khan Pi ci ning in, a kuamah peuh tuni hong pai khawm teng board chairman ka hihna tawh hun hong la kik ning in, tuni a gel dan teng, vaihawm dan teng, dena i gensa mah bangin ah Board of Directors pawl in ah bangbang hi leh board chairman na hih manin ci-in ngeina dan hi leh bel Zomi Innkuan USA in US leitang tungah sihna a tuak khatpeuh amah le luangphamna nei ding cih tua genvai lam panin ah maban om hi mah leh Board of Directors sungah U Ci Cin, Sia Ci Cin ki-it lua mahmah le ama i makaihna sate thupi kisa, kizahtak lua mahmah ahih manin a tuam vilvel in ah midangte khasiat theih loh dingin ah hun ngenin Sia Ci Cin tangthu mahmah zong i sut loh phamawh hi. Tu tungah i sut kei leh i sut ding hun dang zong om nawn lo ding ahih ciang bangbang hi leh hun ngen ni ci-a tua hun Board of Directors tangin kei chairman a ni tawh hun hong zang hi ning. Hun tam zang ngam lo ding i hih ciang nitak ciang zong a Zoom meet pawlpi lam panin ah video conference kipan kik ding ahih manin ah a tom thei pen in ah bang hangin hih hong in ah US kipawlna in vai dim sawm a gamtang i hiam cih tomkim cingin Sia Ci Cin ci mai ning in ama tawh kisai Zomi Innkuan USA i ama panmunte ka gen loh masa ding ngaihsun ing. A masa penin dena ka gen bangin kei a ding U Ci Cin ci ing in Sia Ci Cin a tamzaw in Sia Ci Cin in thei hi ciang Sia Ci Cin in hong a min zahtakna tawh hong lo ning in. Sia Ci Cin pen a beisa ni thum ni li sungin ah nitak sim hun geelnate ah tampi tak kigen khin in, biakna lamah, Pasian nasepna lamah mah a pang bek hi loin, eimah mimal in a thakin i ngaihsut, i ngaihsut kik ciang, i gualh phatphat, i khun phatphat kik ciangin ah, biakna lam bek hi peuhmah lo, gam le minam ah, gam le minam vaite ah zong madawk bek hi lo, mapang bek hi lo, tanu bek hi loin, mun khempeuh, vai khempeuh a na kihel, mi lamdang ci leng zong kikhial thei lo, mi thupi kici leng zong kikhial lo, mi kicing mahmah khat a na hih lam pen Zomi Innkuan USA i a mapannate ka et ciang ka tel semsem hi. A thu in laipai danin zum lai dan kiciaptehna, Zomi Innkuan USA kipawlna ah term nga sung bang panmun kician, US pau le officially ci ni in ah, a na len na hi hi. Zomi Innkuan USA kipawlna pen 2005 in ah kiphut a, a kiphuh zawh a masa pen Zomi Innkuan USA thukhunpi khawmpi a kici, Chicago ah kibawl, 2006 January kha kibawl, Chicago ah khawmpi ah amah zong panmun a let lian lo hangin hong kah in, tua kipan panmun kiteelna kinei a, 2006, 2007 term khat sung Executive Committee ah Vice President a sem dingin kiteel in, picing tak mah in tua term khat sung Vice President hihna tawh ma hong pang hi cih tua a man Zomi Innkuan USA kipawlna a mapanna tua kician takin a kiciamteh hi. A nihna ah 2007, a kik, a kum kik ciangin ah 2007 to 2008, tua term sung mah in ah Zomi Innkuan USA kivaipuak zia ah Executive Branch le Legislative Branch i cih mah bangin direction, overall direction lamah Board of Directors khat kinei in, tua board ah board chairman panmun dingin ah Sia Ci Cin kiteel hi. Kum 2007 pan 2008 kikal board chairman a hong sem ahi hi. Tua sung mah in zong board meeting a kipan vaihawmna khempeuh ah board i chairman hihna tawh panlak nading khempeuh ah picing tak le telem het loin ah thasial loin ma hong pang hi. A kik tua banah a kik kum 2008, 2009 tak ciangin ah a board lam ah ma hong pang lo kik in ah Executive Committee member ding mah in ah zong tanu tapa kipawlna sungah tanu tapa sung mah zong ma hong pang lai dingin kiteel leuleu a, tua kum sung mah in zong 2008, 2009 sungin ah picing tak le kilawm tak le a kisam bangin ah ma hong pang hi. Tua pen a kum thumna, term thumna hi. A term nihna a kik tua a ban a zom in ah Zomi Innkuan USA in 2009 kum cin khawmpi ciangin a terms te kum khat kum khat hi nawn lo in ah kum nih ta in kiseh a, 2009 to 2011, 2009 pan 2011 ciang maw taw. Tua mun ah Executive Committee ah Vice President panmun hong len hi. Ka phawk kik gige, tua kum kum nih term hi a, hong nusiasa Dr. Do Kham President hi in ah, amah Vice President hi a, kei tua lian laitakin General Secretary ka hi hi. Tua kum a kipan Zomi Innkuan USA kipawlna zong hat semsem in, Zomi Innkuan USA kipawlna in US kumpi tungah zong IRS a kipan dinmun kician a kingah khit takteh bangbang hi leh a diakin ci mai ning, President, Vice President le GS ka hihna tawh a tuamin ka kimuh khak zelna tungtangah bangbang hi leh US ah zong i mipih sapih pawl cing ta hi ciangin hun khat ciang nopna dahna thu tuak ding hang a, i luang le ban zong a bang ci ding hia, i kivui i kiluangpham hun loh phamawh hun nung tung ding teh tu kum sungin vai khat i hawm zo ding hiam ciah thu hong sung masa pen Sia Ci Cin hi cih tua ka phawk gige hi. Tua le Sia Do Kham in, tua le nangmah mah in US gam ah leitang tungah sihna manna tuak khat luang kipham thei nadingin bang vaihawm ding hiam cih nang hong van hong kan himhim in ci-in ah tua lai-in genvai cih thu om nai lo a, Dong Hu tanu dingin zong panmun a len dingin ah mawhpuak kipia in thu le la tampi tak hong van in hong kan zo hi. Ahi zongin kipawlna picing nai lo em in 2011 Tama Bay, Atlanta khuapi ah kumcin khawmpi a kibawl takteh bangbang hileh US gamdan mipi tha le kipawlna tha in ban zo nai lo ahih manin ah i luang kipham nadingin insurance lamah thapiakna lam nei ni ci-in ama thusunna mah ka phawk gige lai hi. Tua kum Vice President a sep khit takteh bangbang hileh kei zong pawlpi kician a nei ka hih manin ka mapanna lamah hong hanciam ning in, Pasian i hong piak mabante hong hanciam ning in, Zomi Innkuan USA i a bulpi lamah hong seh kei un ci-in Atlanta khawmpi ah zong hong vaikhak hi. Ahi zongin a hun a hun in ah thu le la hong kuppih in hong makaih zel hi. Tua pen a nungah gen lai nuam ing. A nungah ama i mapanna term khat a om lai-ah 2017, 2018, 17 le 18 kum sungin ah makaite hanciamna, board chairman le ED te hanciamna tawh Zomi Innkuan USA in bangbang hileh US gam sungah thudotpi dingin ah midang peuhmah om lo ahih ciangin Sia Ci Cin a kipan nih le thum cial ni ci-in ah na cial uh a, tua kumin ah advisor ah zong panmun hong sang kik hi. En cih bangin ah ama i nasepna a panmun a term in ah term nga bang hong sem sinsen hi cih tua zumpai danin a ciamteh ding hi lehang, pahtawina le zahtakna le bangci ding hi a, mualsuang khuhsak loh a phamawh dinmun ah mangpang hi cih tua gen nuam ing. Tua bek tham loin ah hihte pen makai panmun, Aitawi tanu panmun hi lai-in tua lo Zomi Innkuan USA kivaipuak zia ah hih maban lianpi a let lo hangin tanu kipawlna ci le tanu pawl committee tuamtuam ah zong ma hong pang zelzel toto veve hi. Gentehna pakin dena ka gen 2009 le 11 ah Dong Hu vai tawh kisai-in tanupi dingin hong mapan mah bangin ka phawk gige 2010 October kha in ah Zogam ah Khup Centennial, Khup Sangmang, Khup Topa hong tun zawh kum 100 a cin pawi a kibawl ding ahih manin Zomite mun khempeuh ah i tunna peuh ah Sangmangpa in biakna bek hi loin i civilization, i minam hong lamto dingin i lai-a kipan i nuntak khuasak zia, i zingvai hawmvai, i takvaite hong lamto ahih manin Zomi Innkuan USA tawh zong kisai ahih ciang Zomi Innkuan USA in Khup Centennial Jubilee zong bawl loh phamawh hi ci amah thu hong sungin hong pang a, tua ahih leh Khup Centennial Jubilee Celebration Committee ah nang zong nong kia kihel a nong makaih ding cih tua lai-in ah Executive Committee in mawhpuak kipia in ahi theih zah in ma hong pang hi. Tua munah committee khat ah zong tanu pawl khat hong kihel hi. Tua bek tham loin Zomi Innkuan USA in kum nih hala i neih ahi 2012, 2014 Zomi Khawmpi USA te panmunte ah zong Zomi Khawmpi USA pawi bawlnate ah diakin Tulsa in inntek a lak ciangin kei makai panmun len hi, hi keng ci tuan peuhmah loin ah a diakin inntek lam pana tanuk nading, vaihawm nading tam mahmah ahih manin zun le leng pen a tula sim lengla kido takteh khangnote makaite bekin kizo lo ahih manin amah mah in ah puanten zial in i cih mah bangin ma hong pang tawntung a 2012 July a kibawl hitaleh 2014 July kha kibawl Tulsa ah Zomi Khawmpi USA te ah zong inntek lam panin ah makaihna tampi hong la hi. Pen tuni a ka ciamteh lo Zomi Innkuan USA mai le inntekte mai le tangpi tangta mai ah ka gen loh a phamawh hi. Tua banah 2014 in ah Kawlgam ah Myanmar Census cih vai khat kihawm a, ahih kei leh kisimna, gambup kisimna kum tampi khit ciangin hong bawl citciat uh a, tua sungah na minam min bang hiam cih khum nading a om ciangin US gam a om Zomite in i minam khat hihna tawh Zomi Innkuan USA i phuh mah bangin Zogam ah zong ei sak le khang, sim le mal ah i kikhen hangin ah si khat sa khat, sanggam unau laizom khat ahi Zomite in minam kician, minam picing khat hihna tawh minam min khat khumkhawm theih nading cih ZIUSA kipawlna in maban khatin kinei a, tua munah zong Sia Ci Cin in ama pawlpi dinmun a pastor hihna bek hi lo, khua le tui a dingin a muan le suan hi khat hihna bek hi lo, Zomi Innkuan USA kipawlna ah a beisa hun a mah a pang tawntung makaipi khat hihna tawh bangbang hi leh hih vai pen thupi ahih ciangciang thukimpihna le tangkonate ah zong nakpi takin hong panpih in, i minam in Zomi hi, kipumkhat ding hi hang ci-in ah amah i tuahkhak, biakna sungah a na tuahkhak tangthu tampite hong sut in ah, i mipi sapite hong zawn in, i kipumkhat nadingin ah thang pia mahmah sia bek hi lo in ah makai, minam makai picing khat hi cih pen tuni in ah amah tungtang ah ka gen loh phamawh hi. Tua khit ciangin ah denin kam khat ka gen khak ahi, 2007 to 17, 18 kikal sungah makaite hanciamna tawh Zomi Innkuan USA in Tulsa ah Zomi innpi khat nei zo leng ci-in ah ma panna uah amah advisor bek hi lo, Zomi innpi a kilam zawh nading ahih kei leh sum le pai kaihkhop zawh nadingin ah fundraising campaign ci-in ah advisor dinmun bek hi lo, sum le pai ngah theih nadingin hanthotna, kaihkhopna, thapiakna ah a hi thei zahin ama i vang, ama i dinmun, ama i min le puamte mah zangin piakhia in ah, kipumpiakkhia in ah, Zomi Innkuan USA a dingin Zomi innpi lam zawh nadingin ma nakpi takin hong pang hi cih pen a bei dena ka gen, officially in ama panmun banah a vala hong mapannate hi cih tua ka gen beh ding tua thupi sa ing. Tua khit ciangin ah kei mimal tawh ka kithuahna hi ta leh a tuam vilvel in ah lamdang ka sak le ka tuahkhak thu ah kipawlna min tawh thu gen ka hih hangin thupi ka sak mahmah ah, dena ka gen masak ahi 2006 Chicago ah kibawl khawmpi ah ama panmun len lian ahi lo hangin bangbang hi leh, U Ci Cin aw, nang pen Kawlte pau le Chin mi na um mi bek tham lo ko a dingin ah zong minam buppi in hong theih ahih manin lam nong lah lo phamawh ahih ciang khawh Zomi Innkuan USA a kiphuh theih nadingin thukhunpi mah thupi in thukhunpi paizia, thu le la paizia nang kana thei ding om lo ahih teh Chicago ah nong zuih loh phamawh hi ci-in ah vuklak dailakin vuknak piak mahmah in ah amah tawh lawmte nih le thum tawh vuklak dailak ah ka pai uh a, amah pen ka zot hangin sum le pai a kisik hi peuhmah lo in ah amah ip sung pan sawk in ah hong kuankhia hi. Kei bang ci mai ni in ah hong it phadeuh maw, ahih kei leh makai panmun len ka hihna tawh a siam manin ah hong thupi bawl zezen in a citciatin dam pha lo ta sawn ka hih manin nu bang pa bangin ah hong khoi dih mawk hi. Kei a dingin ah a lunglen huaipi ahih manin tam gen kei ning. Tua mah bangin 2011 ciangin ah Atlanta ah khawmpi a kibawl ding ciang ko gel lian, ei gel i ton loh phamawh hi hong ci-in ah ko gel mawtaw khat tawh zan thapai in ah ka pai uh a, limtakin thu tampi tak hong gen in, tua munah hong gen thute tampi tak pilna ka ngah banah amah zahin a beisa ni nih ni thum sungin Sia Ci Cin a pilna, a memory a hoihna, thu a telna cihte tampi kigen khin ahih ciang gen kei ning. Amah zahin ah pilinte in thu thei in memory nei in pilvang hi leng ama theihsa le thu le la tampi tak hong hilh khin na hi gige hi. In 2006 lai bek hi lo, dena ka gen thukhunpi gel nading bek hi lo, kimakaihna sungah kivaipuak zia dingte a kipan. Tua khit ciangin ah 2010, 2009 lai khawngah LZI kipawlna phuh ding vaite thu le la khempeuh ah keimah tawh zong a mimal in kithuah bek hi loin ka kisap ciangin ka theih loh tam lua mahmah thei ahih manin ama in ah zankim zankhangpi mah in ah va hawh in tua pen bangci dinmun hiam, a mimal ka theih nopte nangawn zong kei i tanau kei a dinga zong a theih zawk huai thu hi mah leh amah ka dot zawk tampi tak om a. Hih kivaipuak zia a diakin ci mai ni in ah democracy paidan uh a na tel mahmah khat ahih manin ah, a diakin Zomi sungah hih context tawh kisai-in bangci kivaihawm hiam, ci se ni in ah Baptist sungah vaipuak zia koici kalsuan hiam cihte pen a ning a tawngin hong hilh in, tua sung panin ka phawk thute lakah thu le la tawh kalsuan ding, thu tawh nungta ding, thu tungah kinga ding cih pen ama i hong hilh tawntung thu khat hi cih ka gen loh phamawh in ngaihsun ing. A mimal in thu in gen ni ci leng bel, a mimal in kei bel ka pute uh a kibang hi in Sia Ci Cin, a U Ci Cin tawh i pute sung panin ah i tangthu sut pak leng ci-in tua sungah amah hong gen nop thu bel thu tungah i kingak ding, thu tawh i kalsuan ding cih hi a. Man gen mai ni ci leng ka pute uh ahi, a pute uh tapi Zogam ah tapidaw suak masa hi ci-in ah a kiciapteh khak lohna pen tuhun a a kipaupau hi, vantung gam kitan thei lo hi cihte tawh a teh hi leng cih nangawn dongin ah tuma kum 10 lai in ah hong na gen khin hi a. Zogam ah thu le la takpi tawh kikal kigen a kikipsak hi le bel Pasian i kamciam ahi gupna kitan thei lo hi cih a siksan hi leng i pute pen Zogam ah tapidaw suak masa hi cih bang dan dong mah in ah a nungah leitung thukhun zui in ah amau tawmkhat na kihei kik ahih manin a kiciamteh lo bek in cih bang danin ka gen nop thu ah ka pute thu hi kei in. Sia Ci Cin in thu le la pai dan, leitung thu le la koici kiciapteh a thu kivaihawm a, biakna thu le upna thu ah kikoici kalsuan hiam cih pen limtakin khinkhai theih dingin ah hong makaih gige a na hih lam ka phawk sansan hi. Tua bek tham loin ah 2011 in ah hong nusiasa Dr. Do Kham i presidentship le ama envoy ci ni in ah chairmanship a sepna ah Zogam ah minam tuamtuam i om lakah unau sanggam lai zong i hi hang, Zomi a kici phadeuh, tua i kampau kamphen kul lo ama kamkawm ni in ah Zomite a lamdangpi khat in ah i sanggam Khalkha Falam lamte a min sian lo mai ni in, tawh kisai in ah bang kithuval theih lohnate tampi tak hong gen banah Zogam tangthu sungah CNF kici gamnuai mite in Kawl kumpi tawh ceasefire hun bawl ding, thukhun, ceasefire thukimna bawl ding cih thu ngam takteh Zogam ah galkap len hong phuh sawm uh ahih manin hih thu tawh kisai a lunghihmawhna thu tampi tak hong kuppih in ah kei panmun len hi lian lo ka hih manin madawkin hong pang thei kei ning in hih thu peuhmah Zomi Innkuan USA in panmun panna lak kei uh leh ci-in ama hanthotna ahi zongin thu le la tampi hong hilhna tungtawn a diakin tua lai-a president, chairmanship a la Sia Do Kham le kei a kipan in tangthu kithei khol lo ahih manin a beisa biakna sung tangthute, Zogam tangthute tampi tak hong gen khit ciangin Zomi Innkuan USA in CNF te i Zogam ah len phuh ding vai tawh kisai in zong ma tampi tak ama tungtang ama i bangci lamlahna tawh mah kipang hi cih pen gen thei ing. En ka gen nop ah a mimal thu in a kithuahna tampi gen nawn kei ning in bangbang hileh tuni a ka thu kong honna ka gen mah bangin Unte, Siamah Hau No ahi zongin, Lawm Khan Pi ahi zongin, tanu tapate a kuamah peuh tungah ko a dingin ah ka makaipipa uh Reverend Dr. Thawng Cin Tai Thul, i vekpi a dingin ah i pa, i u, Sia Ci Cin, U Ci Cin pen Zomi Innkuan USA kipawlna a dingin ah makaipi khat zong hi, tanupi khat zong, haitawipi khat mah zong hi ve ding. Ahi a thudotpi in zong a kizang, a kidong tawntung khat hi. Bek tham loin a kisap ciangin ko i theih ban loh nangawn ah zong thu hong hilh tawntung nu le pa dinmun ah hong la khat hi. Tua hi, tua bek tham loin US gam Zomite a dingin ah Sia Ci Cin pen salpha, Zomi salpha khat hi ci-in ah tuni in ah pulak nuam ing. Bek tham loin Zomi buppi a dingin zong biakna lam bek hi kei, gam le minam vaite ah Zomi Innkuan USA hong pattahnate a kipan a mapannate i ciang minam makaipi khat mah hi ci-in zong tuni in ah pulakin kipsak nuam ing. I gensa mah bangin kipawlna dingin i zuapa zong hi, bangbang hileh Zomi Innkuan USA a ding bek hi kei, Zomi buppi a dingin ah Sia Ci Cin in ah Zomi aksipi khat hi cih pen tuni in ah hih thu ka tangko loh phamawh ahih manin tua thu tangko in ah hih hun a zang hi ning in. En Zomi Innkuan USA kipawlna a it manin, US gam sungah Zomite a khual manin, makai picing ah zahtakhuai mahmah khat ahihna, tua khit ciang Zomi Innkuan kipawlna tawh kisai thu le la kikupna vaihawmna khempeuh ah, man gen mai ni ci leng thukhensat dan, chairmanship ci ding maw, thu nang nih a om a leh koici khin khai dingin bang kuamah khasia lo a, thukhensatna kibawl khit ciangin khut kilen thei a, mainawt thei a, bangci kalsuan theih ding cih pilna pen aman koi pana a sin hi ding hiam? US gam Zomite le Zomi Innkuan USA hong na pantah gige cih tua ka mu hi. Tua tungtawnin ka et ciang tu khang hun in ah a diakin Kawlgam hitaleh, vaigam hitaleh, Luitei tuipi gal khatah Zomite in i hahgen mahmah khangthakte in tulai political terms kawmpak ni in rule of law cihte, good governance i cihte pen aman tuma kum 30, kum 20 lai peka kipanin a na phawk le a na thei le, Kawlte pau le a khit mi mahmah, hi lamte pau le advance mahmah khangthakte i phak pak het loh ding pilna siamna kicing tawh Zomi le Zomi Innkuan USA hong makaih hi cih pen a thakin ah gen beh nuam ing. Tua tungtawnin ah ka khup nadingin Zomi Innkuan USA bek hi lo Zomite Sia Tung, Sia Ci Cin in hong nusiat ci ni in i siate in ah ama i biakna lamah kipiakkhiatna tungtawnin a etteh huai ama dinmun tampi hong gen khit ciang leitung lamah ci mai ni in gam le minam vai ah a diakin Tulsa khua sungah i khuapih tuipihte sungah a nai penin ka gen theih in bangbang hileh note minam khat, si khat, sa khat, sanggam unau lai zom khat na hi uh aw. Na ki-it un, na kikhual un cih pen tunin zong vaikhak ding hi cih amna panin ah gen thei ing. Political ideology khat peuh i gamah hamphatna a tawm luat manin i kituhna hang khat peuh ah i kitelkhialhna beh le phung khat, kampau khat peuh le mun le mual khat peuh hang tawh thu kician, thu le la lianpite i kinial khak a, unau sanggam lai, zomkim lai, melma bangah i kibawl khakte na zui nawn kei un cih pen hong vaikhak ding hi ci-in ah mu ing. Khua le tui sunga dingin Sia Ci Cin in hong nusiat khit takteh a dah a kap tampi tak om hang. Naute tawh kiho ing. A pa un, mipih sapihte in hih zah a it lam thei leh a lungkim ding hi ven ci hi. I mipih sapihte a dingin hong vaikhak ding khat ka theih gige khat ah, nong it lam uh bel thei peuhmah ing, ahi hang Zomite aw, Tulsa om Zomite aw, a diakin na ki-it takpi uh a, nong it takpi uh a, i ki-it takpi a leh i sih nungah i ki-itna i kilah sangin i dam lai-in i ki-itna kilakin tu lian laitak a lang ahi phunatna nangawn i kilawh loh nadingin i sih nungah i ki-itna i kilah sangin na dam lai unah na kidal zaw un, hong ci peuhmah ding hi cih pen telsiam ing. Tua hi teh i ki-it dan ding zong, i kikhual dan ding zong Sia Ci Cin in hong vaikhak pelmawh ding hi cih tua teng hong vaikhak nuam ing. Bangbang hileh Sia Ci Cin tungah ka lung a dam mahmah. Keima mimal hi taleh Zomi Innkuan USA dinmun pan hi taleh board chairman ka hihna tawh zahtakna le mangpha ka khak hi. Cidamin na pai in, siate in zong limtakin gen khin, thu tampi gen kei ning, vantung gamah a tung ding ci-in ah siate i gen kammalte kawm ni. Nang pen na utna a tung hi teh, ko a dingin thu ngetsak in. Bangbang hileh na kammal le na nuntakna tungtawnin Zomite in ka na sim ding uh ah nong vaikhakna bangin thukhual un, pilvang un, thunung thuma khinkhai un, thu tawh kalsuan un, thutak nading na bulphuh tawntung un, thu bangin na gamta un, na ki-it in na kikhual un cih pen a thugenna ama hong vaikhak hi ci-in ah ka gen nuam a, ama zahtakna le itna takpi tawh mangpha ka khak hi cih tua Zomi Innkuan USA tangin tua teng a pulak hi ning. ZIOK Chairman Pu Hau Suan Khai maw, Sia Hau Khai in hun la ding, tua i maban hi inteh cih hong pulak pak nuam ing ei. Hello, a kiza na? Kiza mah ei. Tuni hih bangin ah i lamet le i ngaihsut khak het loh, i it i ngaih siapa Reverend Doctor Thawng Cin Thaithul tungtangah dahpihna le pahtawina pulak thei dingin ZIA USA geelsiamna le innteek lam panin ah innteekte i hun hong piak zahna tawh ZIOK panin ah thugenna ngah thei ka hih manin ah a masa in ah lungdam thu hong ko masa ing. Siapa hong nutsiatna pen kei bang, kei mimal a ka kingaihsutna ah a innteek lam ding pawl a kingaihsun hi. Bang hang hiam cih leh siapa pen ka siapa bek hi lo in ah, kei a dingin ah ka siampipa zong hi in ah, ahi hangin ah tuni in ah ZIOK Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna a pan khat ka hihna tawh siapa i hoihna le siapa in ah ZIOK tha hong piaknate pulak lo thei lo in om lo ka hih manin ah tua den ciangin ah om lo khat hong na pulak ning. Tua man ah tomcik khat ka na pulak nop ah, June kha 19 ni zingsang in ah Tulsa khuapi, Tulsa Zomite sung bek tham lo in ah leitung bup hong linglawngsak in ah siapa hong nutsiatna thu i zak tak ciangin ah lamdang kisa in ah ahi takpi maw ci in ah kingaihsun thei lo in ki-om hi. June kha 19 ni-in Sia Ci Cin in hong nusia cih i zak lian le ka lungsim ah kei le kei kihehnep nadingin ah bang suak hiam cih leh, USA i tenna leitang in June kha 19 ni pen silate a bei ni ci-a a na tektek ni khat hi in ah, tua ni in ah zong i it i ngaih i siapa in sila na a sepsak vana a Pa kiangah hong ciahsan a na hi zaw ve maw ci in ah kei le kei ka na kihehnem hi. Siapa pen a gim luat zong i za khol lo banah hih banga hong nusia pak dingin zong kuaman kilamen lo hi. Kei bang den a kong gen mah bangin ah siapa pen ka siapa bek hi lo in ah ka siampipa hi ka cih mah bangin ah ka sihte bang siapa bangin hun hong zang lai ding cih zah dong phial a ka na ngaihsut hi. Cinopna ah kei si baih ding cihna hi lo in ah lamen lo lua le inn lamah a pa mahmah, pukhup mahmah zong tu ciang dong dampih lai cih ka ngaihsut tak ciangin ah tua zah dong ciangin ah lamen lo lua ka hihna a gen nuam hi. In Zomi Innkuan Oklahoma tawh kisai siapa'n tha hong piakna le ama i hong tawsawnnate pawlkhat ka na gen, ka kong gen man ah siapa i uniqueness ci diam aw, a lamdan midangte tawh kibang lo a, a lamdanna tuam vivel pawlkhat tampite lakah tawmkhat kong na gen nuam masa hi. Mimal kim in ah i theih ciat mah bangin ah siapa pen a om omna, a tuntunna munah khuakhai, khua le tui khai in minam le pawlpi a ding na lianpi a sem zo bek tham lo in ah tungsiah nuaisiah uzaw nauzaw tawh kikholh siamin thu le la te tela a thei, a gen thei setset siapa ahi hi. Pawlpi le minam a dingin ah sepkhiatna bek hi loin muhkholhna le geelkholhna a nei i mahmah siapa ahi hi. Pawlpi le minam sungah minam hawi siam in ah pumkhat ding a lunggulh den i it mahmah siapa ahi hi. Siapa pen thu tomkim gen pen siam mahmah hi. Bek tham lo in ah thugen bek siam lo in ah thunget zong pen siam mahmah hi. Dena hi ta leh zan nitak khatvei nitak a i zakza sa mah bangin ah siapa in ah midang tawh a kibat lo en huai mahmah memory thu tepteh theihna nei in ah thu a gen ciangin nungthu mathu khinkhai siamin mangngilh nemnum cih bang om het lo hi. A diakin ah tuni ZIOK min tawh dahpihna gen ding ka hih mah bangin ah ZIOK min tawh siapa hong nusiatna hangin ah a dah a kap innkuanpihte, mun tuamtuam ah om sanggam u le naute tawh a kibangin ah Tulsa om Zomi Innkuan Oklahoma in hong dahpih, hong kahpih, hong puakpih ung cih hong pulak nuam ing. Siapa in ah nuntakpih sungin ah mun tuamtuam ah om pawlpi minam a ding bek tham loin ah zi le ta tawh a tenna ahi Zomite, Tulsa ah Zomite a dingin ah na lianpi pawlkhat hong sepsak. Hello. Gen ni ci le hang Tulsa Zomite sungah kiza ven te aw. Mi masa ahihna tawh Hi taka khan, khan ti taka ka khan hi veo i amau lam pan a ziusate a lam pan a zaw tam maw? A nei lo mi tampi takte. Hong lak velin pawlkhat khat pen a lim dawk lo i cianga sitai zia zua lo tawh kibang zel in ah tam lak ngam lo e. Kihel tawntung in ah. Hong lak zel in. Pang tawntung siapa khat ahi hi. ZIOK kipawlna. Ken hi a i lawmte, u Nunpite in a hihsa in ah kingak bawl pian kaih ciang bawl tua hi. Ok, ok. Hong hanciam ding e. Ama pang den siapa ahi hi. 2017 in ah ZIOK min tawh kibawl Tulsa Khuado pawi ah ZIOK board member te in ah chief guest dingin ah sam in ah tua mun ah Tulsa om bek tham lo in ah USA a om Zomite a dingin ah theih huai le zuih pah theih ding thumanpha tampi hong na genkhia hi. Tena ZIUSA board chairman hong gensa hi. 2018 in ah ZIUSA makaihna tawh kivaihawm Zomi Innpi neih zawh nadingin ah kammal hoih nonote zangin USA gam sungah om Zomite tha hong na piaksak in huhna hong na ngetsak hi. A diakin 2018 panin ah 2020 ZIOK term sungah minam ni bawlnate hi ta leh, Khuado pawi bawlnate hi ta leh, siapa mahmah Pu Dai in hong kihel in tukum Zomi Nam Ni mahmah zong amah mah in kipatna thu hong na ngetsak in a tawp dong mah hong na omsuak siapa ahi hi. ZIOK in maban khat peuhpeuh vaihawm ciangin ZIOK ah panmun nei hih kul sese loin ama hih theihna tawh hong tawsawnin thu ngaihsutnate, ngaihsutna hoihte hong pia in hong na panpih tawntung siapa ahi hi. A diakin Khuado pawi le Zomi Nam Nite a kibawl ding tak ciangin lasa dingte le tumging tumte in ah pawi ni hong tun man ah late taih kul zel ahih manin ah tua dingin ah a hun hun, a hun hun in ah pawi hong tun simin ah ama sepna pawlpi biakinn pen man ngen loin phaltaka hong na zangsak siapa ahi hi. Tuni in ah ama kamkawm hi leng siapa in ah bang hong na ngen hiam cih leh, Hau Khai aw, ZIOK ah nang term sungin vaihawmna khat peuhpeuh ah biakinn na zat nop vua ahih leh upate ken na kam gen lo ning in, na ut bangbangin zang lel in, tua pen kong thapiak theihna hi, ci-in ama kam ngiat tawh hong na ngen hi. Hih banga kipawlna tha hong pia hong tasawn siapa pen tuni in ah nusiatna hangin ah nasa in, dah in, kah in, kap in, omna bek tham lo in ah ZIOK board member teng zong kikum in ah ei teng tha hong pia hong tasawn i siapa hong nusiatna tungtawn in ah en dahpihna bang dan in ah bawl zo ding hiam ci-in ah board member teng ka na kikup toh ciangin Siapa Luang tungtawn ah, Singhau na ci diam aw, ZIOK min tawh dollar 500 piak dingin ah ka na thu kimu hi. Tua tak ciangin ah, Monday, maikal Monday tak ciangin ah puan laisan khat tawh a luangpih ding ci-in ah ka thu kimu hi. Hi mahmah Siapa nusiatna hangin ah Tulsa khuasung bek hi lo in ah Zomi, leitung mun tuamtuam a om Zomite in ah Zomi tangthu bupi ci diam aw, ahih kei leh laibu saupi khat a na sum hi hang cih tuni in ah hong pulak nuam hi. Tua ahih manin ah ka thukhum nadingin ah tuni in ah Siapa in hong dampih hun sungin ah Zomi Innkuan a dingin na hoih tampi hong sepnate kimangngilh thei ding hi lo a, mailamah a dam laite in na na sutsut ding hi ung. Kong it Sia aw, tuni-in hong pattahsa na mite in hong itna, hong pattah ziate cikmah hun in ah mangngilh ngei lo ding hi ung. Siapa hong nusiatna hangin ah a dah a kap zi le ta, u le nau, beh le phung, pawlpi mite kei a kipan tuni in ah hehnem siampa Kha Siangtho in mimal kim hong hehnem ciat ta hen. Lungdam. Tu in ah a ban a teng mate program, ED, ZIUSA ED hi ding, tua khit ciangin ah Secretary of Genvai, tua khit ciangin Teek lam pan Siamah Nu, tua khit tak ciangin ah advisor, ZIUSA Advisory Board panin ah advisor khat ahi Reverend Doctor Tun Cin Kap, tua khit ciangin ah board member te nih le thum ciang mate, Tom Kim Cing a pulak velvel nuam i om a le tuate baih sam in, tua khit tak ciang tawpna Doctor Do Khup, tu laitak ZIUSA advisor khat ahi in ah tawpna dong, tawpna man hun laksak ding cih tua teng ken hong pulak kik nawn lo in ah tua teng a ban a ban in ah i lutsuak nading tua hong gen kik nuam pak ing ei. Lungdam ei. Hello, kiza mate? Kiza ei. A masa in ah Siamah Haute ahi zongin ah, Sia Khanpite innkuan ahi zongin ah, na mel uh hong muh tak ciangin ah lungleng ahi banah, a lungleng bek tham lo in ah, lam khat panin ci lehang lungnophuai, na mel kong muh kik ciangin ah, tampi tak tha ngah tuam ing cih a masa in hong gen nuam ing. In Sia Ci Cin pen milian mineu tawh kithuah thei, mipil mihai ci phial ni in kithuah thei ahih manin ah, i Zomi sunga dingin ah mi khempeuh in amah kimaingam, ki-it tek. Tua bek tham lo in ah a ko nangawn ciang pen mi picing, mi lungsim, ama theih zah a thei ding sen a hong tuatin hong kholhpih theih ciangin ah amah tungah ngaihna, itna tampi tak kinei tuam bek tham lo in ah, amah hong nusiat thu ka zak ciang bangin zong i Zomi sungah mi thupi khat, ahih kei leh i Zomipite i minam bupi supna khat hi ci-in ah kei mimal aituam in ah, thuakna, dahna na nei ing cih tua a masa in ah kam masa in hong gen nuam ing. Mi pawlkhatte a dingin ah a sanggam hi ding a, mi pawlkhatte a dingin ah a pianna pa ahi zongin, pawlkhatte a dingin ah a siapa, pawlkhatte a dingin ah a gang ahi zongin, a nuphal ahi zongin mate, mi tampi takte a dingin ah i Zomite le pawlpi mite a dingin ah pawlpi siapa le Zomite a dingin ah leader, i minam leader khat ahi ding. In ah tuni a hong paisan Sia Ci Cin, Reverend Doctor Thawng Cin Khan Taithul in Pasian kiang hong paisan manin ah a dah a kap mite hehnem tutpihna Zomi Innkuan US min tawh hun i ngah khak manin ah nakpi takin ah lungdam, ahih kei leh angtang, ahih kei leh innkuan, innsung innteek dongtate le pawlpi vaihawm upate tungah ka angtanna uh hong gen nuam masa ing in. Kei pen ka min Tual Khan Suan hi in ah, tuni in ah hehnep tutpihna a thugen theih nading ka ngahna pen ZIUSA a panmun tu laitakin ah Executive Director ka letna tawh kisai in ah US gam sunga om Zomi Innkuan kipawlna 48te aitang in ah Zomi Innkuan USA min tawh a hong ding le thu a hong gen thei hi ing cih tua hong gen nuam ing. Siapa Dr. Thawng Cin Tai Thul pen i Zomi sungah Pasian thu le leitung thu a dingin ah i minam bup in i zahtak, i thudot mahmah ahih mah bangin i lamelh loh laitakin Pasian kiang hong paisanna hangin ah leitung mihingte kammal tawh a kigen zo lo zah dong dingin i dahpih hi, i dahna om hi. Thupil khat in, thupil khat a kigenna sungah a kigen thu mah bangin ah uham le mipil khat in a hong nusiat tak ciangin ah mihingte a dingin laibu sal khat a bei hi, a mangthang hi a kicih bang phial bangin ah i siapa Reverend Dr. Thawng Cin Tai Thul in hong nusiat pen i Zomi bup a dingin ah i laibu salpi le i thutheihna khukpi a kang tawh hong kibang ahih manin ah i minam sunga dingin dahna lianpi hi cih tua hong gen nuam ing. Leitung ci le sa tawh Pasian bawlsa mihingte pen ama kiang zuan kik dingin a hong bawl le Pasian geelna om khinsa thu ahih manin ah kuamah peuhmah in leitungah a si lo ding, a nungta tawntung ding cih om lo hi. Siapa zong hong bawlpa Pa Pasian kiangah a na pai masa ahih manin ah mangpha i cih loh ding, thudang i gen ding thei kei hang tu laitak dinmun ah maw. Hih bangin ah leitungah sihna thu pen a dahhuai penpen thuman khat ahi zongin ah khat veivei pen tua a thuman i dahna thu tawh kisai ahih tak ciangin ah thuman san ding, thuman pom ding pen ei lam panin haksatna om thei hi. Ahi zongin ah tua thuman, leitung thuman, vantung thuman pen Pasian in eite i pian ma pekin ah a geelsa a om thu ahih manin ah tua thuman pen kuamah in kinial zo lo hi ci-in zong khatvei kiphawksak kik nuam hang. Nuntakna, leitung nuntakna ci le sa tawh nasepna a zawh, nasepna a bei tak ciangin ah Zomite a dingin i sepsate ahi zongin ah i sepkhiasate pen a kiphawk kikkik ding hi i cih mah bangin tuni in ah a hong nusia i siapa zong leitungah a nuntak sungin ah Pasian a ding ahi zongin, minam a ding ahi zongin, biakna a ding ahi zongin a sepsate pen Zomite in ah tu le a tawntungin mailamah zong kiphawk kikkik ding hi cih khatvei hong gen nuam lai ing. Siapa i tup le ngimnate ahi zongin a geelna a sawmnate zong pawlpi mite i minam sungah a hun hun in ah hong kiphawng kik zel ding hi. I minam a dingin a malakna ahi zongin ah, Pasian a dingin a mapannate, a sepsate ahi zongin ah, tua thute khempeuh pen a tu le a ta khang bek tham lo in ah ei Zomite sungah pen a tawntungin hong tham den ding cih i lunggulhna ahih mah bangin zong hong om takpi ding hi. Sia Ci Cin in a dam sungin ah eite tawh i minam a ding, a diakin ah ei Zomite a ding a mapankhopna, a sepkhopna ah tampi tak om ahih manin ah ama nasepsate le ama bawlsate aitangin ah, ama bawlsate hangin ah Zomi Innkuan USA in angtangin ah nakpi takin ah nuam hang. Zomi sungah i minam vai tawh kisai ahi zongin ah, i mit a keuh nading ahi zongin, Pasian thu tawh kisai in ah, Pasian thu sungah i picinna sung thuk i khak semsem nading ahi zongin ah, a gennate ahi zongin a sepnate pen eite i a tu a tate tungah a lungsim tampi tak i lungsim ah vai bangin ah a tham den ding hi. Zomi Innkuan USA a dingin ah siapa i mapannate ahi zongin ah, a sepsawmna a geelnate ahi zongin ah bei lo dingin ah maban kizom to ding hi. Tua mah bangin ah a hong nutsiatna hangin ah sihna, a si le sa om lai eite a dingin ah leitung kammal tawh a kigen zo lo ding dahna i nei tek hi. I dahnate eite dahnate Sia Ci Cin in a hong theihpih nawn loh phial hangin a mataw, tu laitakin ah eite tawh omkhawm thei lai hi. A innkuanpihte ahi zongin, Siamah Haute ahi zongin, Khanpite innkuan ahi zongin, u le nau Kawlgam lama om u le nau pate ahi zongin ah, Zomi Innkuan USA in Sia Ci Cin hong nusiatna hangin ah nakpi takin ka sup ka baina khat un tua tungin ah dahpih mahmah, dah mahmah hi ung cih nong theihsak ding uh cih tua hong gen nuam ing. Leitungah ka hong it uh ahih leh kong zahtak mahmah uh mah bangin ah kote i lungtang sungah na hong nusiatna hangin ah na sa mahmah in ah, tua zah a ko lungtang sungah pen natna, thuakna cih bang leitungah a om lo ding zah dongin thuak ung cih tua zong innkuanpihte ahi zongin ah Sia Ci Cin tungah tungtangah gen nuam hang. I dah, i gensa mah bangin ah i dah i kahna hangin ah i lungtangte na in ah nisim nuntakna ahi zongin mata, sep le bawlna zong i lungsim gik, i lungsim zang lo in ah thu le la zong hoih takin kingaihsun thei lo hi cih in ah i dah i kahna leitung kammal tawh ci lehang i pulak theih loh phial hangin ah tua bangin ah pulak nuam hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i Pa Pasian kiangah Sia Ci Cin in lungnuam tak le lunghei nei lo in ah na pai ding a, vantungah mun nuam penpen ah Pa Pasian in hong kem ding hi cih ko leitung mihingte i hong thungetsakna hi ci-in ah Sia Ci Cin mangpha khak nuam ing. I gensa mah bangin ah Zomi Innkuan USA a dingin ah na tampi tak hong sepsak khin. Tua banah makaihna ahi zongin ah, lamlahna ahi zongin ah, thuhilhnate tampi tak, thazung thatang bek tham lo in ah ngaihsutna, pilna, siamnate tampi tak a hong piakkhiatnate lungdam kohna lam hi lo zaw in ah, tuate hangin ah ka it ka ngaihna mahmahna uh tawh Zomi Innkuan USA Board of Director min in ah Sia Ci Cin sihna tungtang in ah dollar 2000 tawh galna nei ding hi cih tua hong gen nuam lai ing. Tua pen genvai tawh kisai in kipawlna hi lo a, genvai kipawlna tawh kisai hi lo in ah Zomi Innkuan USA i Board of Director in siapa itna le siapa tungah siapa sepsanate ka zahtakna uh tawh amah ka itna uh ka lahna uh hi cih tua Zomi Innkuan USA min tangin tua teng ken hong gen nuam ing. Lungdam ei. Pu Mun Mang om lo a hia? Oh, hello. Gen o. Kiza mate. Oh, ei hun tung ni, sorry. Ei vele a masa in ah Sia Ma Hau te zong in ah U Khan Pi te, U Mang Leuh te, Cung Te te a kipat pawlpi mi khempeuh siapa hong nusiatna hangin a kuamah tek i dah mahmah a, ahi ta zongin ah mihingte geelna i peuhmah lo zaw in ah i lamet loh i deih loh penpen Sia Ci Cin in June kha 19 ni nusia cih tak ciangin ah Zomi Innkuan USA bek loin leitung bup a Zomi khempeuh in na kisa mahmah ci a masa in gen nuam hang. Hi in ah, tuni in ah i chairman Pu Khup Pai zong, ZIOK makaipi Sia Hau Khai zongin, ED Pu Pu Suan Pi zong tampi in gen khin in, kei kong gen ding tawh kisai in i kiluangphamna vai ci ni mata hi in tua a masa in ah genvai ci viang in ah genvai sih kigalna ci ni a mata genvai bel a min suak in ah he. Tua i photkhiat zawh tu ciang luang kipham limlim pen 104, 104 kipham ta in ah teng 19,600 le, sorry, teng 19,650 kipia khin ta cih masa mipi theih ding tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin tu tungah hong nusia Sia Ci Cin amah pen kha 3 kha 2014 lai pek a pan a genvai a na lut khin ahih manin ah i thukhun zui om mah bangin ah 15,000 tawh luang kipham cih i theihsa takin tua gen pha nuam ing. Bek tham lo in ah ama i hong nusiat tak ciangin ah Kilunghimawh, kipatau mahmah ci dih hiam, kei bang mahmah i kei personal ci leng 2019 January kha lai na ia ci mai leng a khuapihte U Suan Mang ci deih lo pen sih ciangin vai tuamtuam tawh ka na kiho kha mah tawh in nai khat phial dih mang kiho in a man hih genvai nasepnate, Zomi a ding nasepnate, mapannate tha tampi tang piak manin kei mimal mah man zong lamdang ka sa zahtakna ka nei to semsem hi. Bek tham loin mi it in a, mi it ci lo in a mi deihsak, itna man tawh deihsak, Pasian nasem bek hi lo in a mate, i minamte, i Zomite ngit ngiat ahih manin a tua pen suplawhna, innkuanpih pawlpite bek hi lo in a i minam bupin suplawhna pi khat hi ci gen phan pha phan tua mang. Tua in cin tua khit ciangin tawmcik khat lai a zong ahih manin a tu laitak genvai i vaikhuak zia gen in tawmcik khat hong hih panin hong gen suak pah leng ka hoih in cin a. Tu laitak kha thumal tai lak ahi mi thak maw, mi thak a kilak laitak July 15 ciang, July 15 cia deadline hi na, deadline. Tua kilaksa laitak hin tua khit ciangin tu teng i theihsa mah bangin June kha, a beisa June kha sung bekbek bang mi i genvai lut ngiat 11, 12 bang hong nusia khit suak hin i sum i don kik lo a phamawh suak ahih manin a tu kha July 16 panin a August 31 dong sum kidong kik dih hi cih tua a munmun a om tanute kiangah zong kitheisak hi pah ni. Hi in Sia Ci Cin hong nusiatna hangin a Zomi Innkuan USA in a i mapan theihna zong bangmah om tuan lo cin den in a makaiten gen khin in a kinak dahpih mahmah in tua dan a Zoom meeting conference hong bawl vaihawm thei zong makaite zong lungdam mahmah hang. I gen phapha nuam hang. Tua bek tham lo Sia Ci Cin hong nusiatna hangin a dak kap Sia Ma Hau ahi zongin a tanu tapa teng khempeuh le meltheih a kuamah khempeuh i biak Kha Siangtho in a lamdangin hong hehnep kimciat nading ZIUSA kipawlna in thu kingetpih cih zong tua teng gen thei hi ning in tampi kong gen theih ding zong tua lei manin a i dahna, i kahna, i khitui luanna khempeuh i biak Pasian in a ama kiang pan pai Kha Siangtho hehnepna kuamah ciat tungah hong guat kimciat nading cih Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh thu kingetpih cih tua teng gen thei ning. Kuamah tek tungah lungdam mahmah hi leh. A banah inntek lam pan Siamah Nu maw, Siamah Hau ahi zong, Khanpite ahi zong, amau hun lak hun ding tua hong remind pak ing ei leh lungdam ei. A kuamah peuh in leitung bup um mi Zomi khempeuh in ah na munmun thu ngetsa hong dahpih, hong itsak, a teng ka theih uh ciang ei a kipan ka khempeuh. Ko dahna zong om nawn kei e, hampha kisa mahmah ung. Thu ngetsak a kuamah peuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam peuhmah ung ci tua hong gen hi ning ei maw? Hong theisiam vo. Lungdam ei, a kuamah ciat. A kuamah ciat tungah tu hi tu ni a hi banga nong tutpih uh maw? Ka lung uh dam mahmah in kei bel ka min Khawm San Lun hi na, kei ko unau nga lak panin ah kei a nihna hi in, ka nun zong thu tampi gen nuam mah hi ven ahi hangin ah, bangci ding hiam, amah zong a dam kang tawh, tua ciang hi phot in cin ka pa Luang Hawm vai tawh kisai in ah, nitak, tu nitak nai 7 le lang mah in ah, tutpihna Zoom panin ah om ding a, tua tak ah Sia J.M. Pau Pu le Sia Nu Dim Nu ten ah hun hong zang ding uh hi in zing ciang pen, Sunday pen, nai 3 pan, nitak nai 3 pan nai 5 kikal pen body view ding in ah tua mate, a utte ci ni in ah a kuamah ciat hong zawn ung ei. In tua ciang Sunday nitak mah nitak nai 7 le lang in ah Myanmar Zomi Baptist Church ah South Peoria, 6363 ah maw, tua takah nitak nai 7 le lang mah in ah tutpihna om ding. Tua ciang Monday ni 13 ni pen South Tulsa Baptist Church ah zingsang 11 le lang, oh, sorry, 11 in ah maw hun kipan ding cih tuate hong zasak sawn ing. A address pen 1031B South Sheridan Road ah hi inteh in ah lungdam peuhmah cih tua teng hong zasak kawm hi ngei. A kuamah peuh biak Pasian in thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, tu Sia Kap Tawng, Dr. Kap Tawng, advisor ZIUSA in hun hong lak ding tua hong remind hi ning ei. Kiza ia uai. Kiza mah ei. Maw, khai leh thungetna nei pah ni. Mihingte hong bawl hong sakin ka nuntaknate uh tungah thu a nei a nungta vanglian Topa Pasian, tusun tuhun laitakin ah a nasempa, ka it mahmah uh ka siapa uh Reverend Dr. Thawng Cin Tai Thul in ah leitung nuntaknate nusia in ah nangmah kiang hong zawhsatna tungtawnin a dam lai a ziatate le a mipih, a naseppih ZIUSA te tawh ahi zongin hun khat lai in ah tuni takin ZIUSA min tawh tutpihna, ama nuntak sung minamte adingin ah pa dinmun ahihna tusun hun in ah pahtawina, zahtak piakna, mangpha khakna le hehnemna hun phate tuni takin ah tusun hun in ah ka zat theih manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Kong biak uh Pa Pasian, en ah ka zak uh makaite hong gen bangmah in ah Topa, amah i nuntak sung in ah Zomite ading ahi zongin ah nangmah a nungta Pasian adingin ah a nuntaknate, a tha le ngalte, a kipiaknate khempeuh ka zak bangmah uh in ah etteh tak cing mi thupi Zomi makai khat le biakna makaipi khat ahihna hangin ah Topa Pasian, tuni in ah ka zakna uh tungtawnin ah kote zong ka dahna, ka kahna uh sung panin ama nuntak bangin ah Topa Pasian, ka nuntak sungin ah ka mipihte uh ading ahi zongin, nungta Pasian ading ahi zongin, Topa aw, ka nuntaknate uh, ka tha ka ngal, ka pilnate uh zangkhia zo semsem dingin ah tuni in ah ama nuntakna tungtawnin ah thathak hong ngahsak ciat in ci-in ah na hehpihna kong ngen uh hi. A nuntak sungin ah a sepkhiat, a bawlkhiat, a gen a sak thu hoih le hoih tampi takte ama nungah kisutsut, kigengen in ah Topa aw, tuni in ah kote khempeuh mahmah zong ama i sepnasate, ama i putma khemate a zui zo, a zom zo, a zun zo ciat dingin tuni in ah Zomi makaite a kipanin ah Zomi minam bup khempeuhte thupha nong piak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, tusun hun in ah a diakin ah Sianu Hau No dingin ah Topa, hehnemna thupha nong tunsak dingin ah thu kong ngen uh hi. Topa aw, khangluite in ah paunak nei-in thukham tumtan mah na pen hi ci-in ah paunak pu le pate in a na neih bangmah in ama nuntakna sungah tua sangin ah dah zawkna, lungkham zawkna, sinkham zawkna, khuazing zaw cih bang om ngei lo ding, tu laitakin ah a dah hun penpen leitung adingin ah haksatna a tung hun penpen ahi hi. Kote Tu hun laitakin khuahun siatna hangin ah ka pumpi mahmah nangawn uh tawh tukhawm thei lo, khawlkhawm thei lo in ah, aw kimu in, mel kimu ciang bek tawh Topa Pasian ka kihehnepnate le un ah Topa, hehnepna kicing hi peuhmah lo ahih manin, tu sun hun in ah Topa Pasian ama tungah a lamdang nangmah hehnempa Kha Siangtho lo ngal in ah Topa hehnem zo lo ding ahih manin, hehnepna kicing, hehnepna bukim nong tunsak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Tua banah tu laitakin ah amah zong taksa dam lo, dam kang lai hi Topa Pasian. Thupha hong piaksak inla, dam siangthonate le a ciasate thahatsak inla Topa, a lungsimte thahatsak inla, hih natnate khempeuh panin gualzo in ah Topa aw, hih haksatnate a phutan suak zo dingin ah na tanu nuntaknate thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bangmah in ah a sung a lai-ah piang Khanpite unau teng ahi zongin ah, tu le tate, makte a kipanin ah a dah le kap khempeuhte tungah zong a lamdang nangma hehnepna thupha hong tungsak ta in. Topa Pasian, tu laitakin ah Topa ama luang a kikoihna panin ah Topa 13 ni takteh ankhuk tang ding ahih manin, tunte mahmah zong Topa nangmah in hong ompih ngiat inla, thusia lasia dang khat zong om het loin, geelna sang nangawn in ah Topa Pasian a picing zaw le a lungkimhuai zaw takin ah hanmual ah ka khak theih nadingun, a dam lote damna hong pia inla, a thahat lote thahatna hong pia inla, ka lungkim bang tak un ah Topa hanmual a kha thei dingin ah hun hoih hun phate nong piak dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Tu sun hun in ah ama i nuntakna tungtawnin ah ka etteh ding uh tampi takte hong kigente thupha hong pia inla, mailamah ka makaihna uh ah minam a ding ahi zongin, ka innsung ka bangkua uh a ding ahi zongin ah, pawlpi sung a ding ahi zongin ah, ka makaihnate khempeuh uh ah Topa Pasian, lam hong lak makai picing ahihna tawh kizui-in ka nuntaknate uh a kilamdang zo, amah hong nusiatna hangin ah Topa Pasian a om lai Zomite ki-itna khang semsem in, kipumkhatna khang semsem a, leitung ka nuntak sung un ah nuamsa in ah, kithutuak in ah, vaihawm khawm diamdiam thei dingin ah a om laite thupha nong piak ding deihna teng khempeuh Jesu min tawh ngenin, nangma khut siangtho sungah hun le vai khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Tu-in ah board member sung panin ah a pulak nuam siapa zahtakna le ama nuntakna sung a diakin ah ZIUSA tawh pankhopna ah pahkaknate tungtawnin ah pahtawina ahi zong a pulak nuam mah le nih le thum ciang a tom kimcing a hong hi pah ni. Tua kingak kawm in a ci mawk ni na maw, tua a pulak nuam khat le nih ngak kawm ken thuzaksakna khat hong kal pang ning in a. Den in a ED pu in a, Pu Suanpi in a message khak in a hong behlap in ci in a. Siapa pen a thum kha ni 4, 2014 a kipan ZIUSA genvai active member hi cih thu khat. Tua khit tak ciangin a nihna ah, luangphamna zong 15,000, US dollar 15,000 hi cih tua gel a bucing dingin a, hong behlap kik hing. Nakpi in lungdam. A gen ding a kiging i om kha lai a, tawm ciklik khat hong hun awng lai ni. Chairman, a kong a kiza hia? Kiza mah e. Ok, dong nu hi ngei kei tu laitak, US a, ZIUSA Vice Chairman hi. Tawm, a tom nok nong gen ning maw, ina kei, siapa zong nak thei lo sam kei a hiang ina. Amah ka theih masakna pen 2010 kim Texas a amau tua Tedim a i khup Jubilee Hall maw, tua vai fundraise a hong pai. In tua khit ciangin a, Zomi pawite hi te le tuamtuam a mu ngei a, tua pen personal ka kimuhna hi in cin. A hiang amah million khat a men in a, amah a thugenna tuamtuam khawng zong na mu ngei a, tua pen. Kei ka theihna hi cin, kei muhna zong hi amah mipil, ei mi sung mipil mahmah le tukkhol mahmah ka muh kul maw, in tua pen tua kei theihna tua kong gen nuam hi na. Tua khit ciangin ah, ya, thupi ka sak mahmah hi, amau Pasian nasem mah hi in, ei mi sung a theihsa mah bangin ah Pasian nasemte hon khat pen Zomi vai, minam vai tawh kidil, kithuahna pen haksa mahmah deuh maw. In amau Sia Ci Cin te pawl hangin ah i minam nasemna zong tampi nuam tuam hi ci i muhna maw, in ah sia biakna tawh kizopnate mahmah zong maw, a dang tampi tak lakah. In tua khit ciang, ya, ama hi Zomi Innkuan nasem khempeuh in zong thei ni in ah, local ahi zong, hi US ahi zong, tua tengah kipiak baih lo maw, tuate a masa lamah ahi mah in ah hong puk hi na hi ciangin ah, a haksa lam i tengin thei teng ni in ah sem teng, tua pen amah tawh zong special ding maw. In, tua ciangin ah kum kei ciang kei bang ta lo in tu tua thei tua panin kum 98 bang hong nuntakpih ci pen leitungah mihing khat a den a khansau mah hi ci, tua hi Sia Ma Hau Note ta le innkuanpihte tungah maw, tua hong gen nuam hi na. Tua ciang a tua sang a thupi zaw lai ka sak pen ei mite hon khat mihing limlim hi na, mi pawlkhat, mi kum 1000 bang nungta le bangmah sem lo ding le, mipihte a dia maw, Pasian a ding ta le. In tua Sia Ci Cin in tawm bek nuntakpih sung ama sep ding zahval tampi, Pasian a ding ta le, minam a ding ta le hong sepsak khin. A mai tavuan pen, a mai vaipuak pen zo mahmah hi ci tua hong gen phapha nuam ing. In a thupi mahmah lai na Sia Ma Hau No zong, a natna pan dam lam hong zuan thei mah in tua zong, ka theih ciang ka lung nuam tuam mahmah maw, a dam siang na in zong thu hong ngen pi hong ci. Hong gen ve ning, a tawpna tua teng hangin maw, lungdam ei, tua thu ngen a tawng phawk lo zo nung ei. Lungdam ei, Pu Dong No, a dang i om lai, i om lai hia? Dam maw? A kiza hia? Kiza e. Kei Washington DC pan Thomas Awn Sian Mung hi ing ei. Tuni, Sia Ci Cin tutpihna ci mai ni na, hih lai-ah U Haute maw, U Haute te le Khanpite, unau teng maw, mu thei manin ah, kei bang lai panin ah na na dah mahmah ing in ah, ahi zongin no unau teng le U Hau a kipan mate ka muh ciangin ah themkhat, ka lung bang themkhat nuam tuam zaw deuh ci mai nin maw. En, Sia Ci Cin tawh kisai pen ko, hih lai Washington DC Zomi Innkuan bang pen a kiphut cil ma a, 1997 kimhawi ding hiam maw. Amau, na na kipan khin uh in ah, ahi zongin ah Zomi Innkuan DC cih dan na kipan nai lo ahi zongin ah, amau mah i hong phut suak in mate, Sia Ci Cin bang, phawk mahmah ung, hih Zomi Innkuan DC area pan phawk mahmah ung. Tua ciangin ah Sia Ci Cin nu pen, amau Guite lamte ahih manin ah, ya, Khanpite maw, Khawmsante hi ta leh, tua ciang Dotpite, Pu Mung ci tangtang in mate, tua zong khat in, Pu Mung in zong hong dahpih mahmah. Tua ciang Sia Ci Cin tawh nung pen kimuhna uh pen, Kentucky ah na kimu ing in ah ningkum maw, in phawk mahmah ung, bang hi ta leh, Washington DC pan zong, ya ko innkuan hi ta leh, Zomi Innkuan Washington DC lam pan zong mate, hong dahpih mahmah ung, cih, dahna pulakna hong nei ning kei. Tu laitak Zomi Innkuan USA ah board member hi in ah, IT specialist hi ing ei. Lungdam mahmah ei leh. Tun, a banah Pu Thomas Piang in maw, ken kong gen thei diam ci hong theisak ahih manin ah, amah, a sam ni ni. A dang a gen nuam a om lai dia? Board a nunung pen hong gen ning ei ken. Nang hong gen o, nang hi pah ci Pu Piang. Ai le, kei kong gen ding bel a lamdangpi hi kei in ah, Zomi kipawlna, leitung gambup ci leng a zai pen ci phial leng zong ahi khat hi in ah, tuni in ah board min tawh i ci banga hun khat, hun hoih, hun manpha khat makai lamten nong gel thei uh. a masa in ah board tungah lungdam thu puak ing. Tua ciangin ah hih lai-ah siamahte, Sia Ci Cin nutsiat innkuanpihte mel i muh mahmah zong naktakpi in ah i zak sangin ah na dam mel uh ahih manin ah lungdam mahmah hang cih tua hong gen masa ning in ah Sia Ci Cin tawh kholhna cih bel om kei in ah, minam a a nasepna a pannate i zak i ngaihkhak a thugente cih ciang hi cih, kei lam pan mimal kithuahna om lo hi cih tua khat hong gen nuam ing. Tuni in ah Zomi Innkuan USA min tawh i ci bang i tutpih ciangin ah thu kigen, la kigente ka ngaihngaih tak ciangin ah Zo ngeina a ithuai mahmah i pa khat ahihna tampi tak kimu ahih manin ah tuni in ah Zo ngeina, i ngeina khat tawh a nuam ing cih tua khat hong gen nuam ing ei. Tua khat hun tomno khat la ning ei. Hei, ka pa uh, ka u, U Ci Cin, ka pu uh, Zomite a dingin na lup, na sep na bawl tampi mu ung ei. Na sep ding na bawl dingte zo cei. Lungnuamin na pai o. Nung nutsiat, na gam nutsiat, itna, ngaihna, hehpihna, na minam ah na khualnate khangsawnte na na zom toto ding uh ei. Na pai o, khasia kei o. Ung it ung ei sia. Tua teng hun zang ning ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Piang. Hiam sei pan ah hong khak khat om lai tua, minute 1 khawng cin maw, tua a hong hi nin tua khit tak ciang ah khak hi ni, board member te lampang. A min bang a? Hello, a kiza hiam? Zominpi pan hin ci ei. Hello. Kiza ei, kiza ei. Kiza ei. Tawm khat a met hong dok pak ning in ah. Pu Hau No ahih kei leh Siamah Hau No hong theih dingin ah, kei pen a pu Thuam Khua Zen le Pi Niang Kawkte sung pana piang a na in ah, hong ciah lai khawng vua a, a nung hawh khawng a ci ni, i neu lai hi cianga nong theih bat kiu leh na hi na. U Ci Cin tawh ka kimuh tawpna pen nung tua sia Reverend Ken Pau a tapa Sia Khual upmawh lopi a ICU hong tun takteh, tua tengah amah zong ko kiang Saint Louis ah hong paito sai in ah, zato a kimu dihdih in ah, a biak aw, hi thei leh mun khat ah om khawm lehang, deih loh penin natna satna khat tuak leng laitah, i laitah kilap lo ding hi hang hong cih pen tun ka ngaihsut ciang na sa mahmah kai ve. In bang ci lai hiam cih leh, om khawm thei lehang, nopna dahna ahi zong a tuamtuam ah vai kilawm thei ding hi cih teng tawh, ko i personal dan khat suak in cin hi. Beh le phung vai, innkuan sung vai zong a zato mah pawlkhat na kikum kha ung in ah, hun na nei le tawlna phot hithiat in om khawm le ngai le ka ci. Amah zong ding cianga ciah kileh kik nuam pah in tua teng tawh ka kimuh tawpna uh hin bangbang ahi zongin ah, i ut loh pen tuak mah ta se lehang in ei a dam laite in ah Pasian tung mah a kinga in Pasian maipha zongin ah Pasian mah tawh i kiheh nep ding tua ken pute lam panin hanthuatna pia hi pak ning ei leh lungdam ei leh chairman pa. Lungdam ei. Hih ciang zo toto thei leh a hial ding a tawpna lam hi tai tak ciangin ah i hun gelna dan hi leh minute 4 nei lai in ah, minute 4 om lai in ah tawpna pen tu laitak vai, advisor Dr. Do Khupi lungdam koh thungetna ding. Tua kong sap khawm in ah minute 1 tua kai zong tua siapa i vai lian mate ken hong telsiam un la, Kap Tawng le Dr. Do Khup in ah amau zong kithuahna om hi ngai om hamtang ding mai ni maw. Amau tawm tua kong gen le cih ken ong leh nget nuam ing. Ka cih tak ciangin a maw, i a dang kigen teng zong kicing khin mahmah in kong gen khia lai le lang tel hiam un la. Tua khit tak ciang a tawpna zong Dr. Do Khup in ang khup suak hi ding cih, kei ong dawk kik nawn lo ding cih maw, tua ong gen hi ning. In, Dr. Kap Tawng le Do Khup, siapa zong advice lui khat ahihna tawh, tu laitak advice a tegel cidam takin ah ama tungtang ah kipawlna bai a ong om theih manin ah tua ken ong kal helh, ong request lamin laksak un la, ong telsiam un cih tua ong gen pha nuam ing. Minute 2 tua kai tawh lungdam ing ei. Lungdam ei le, ken ong pan ning ei. Ei. Tu laitak Florida pan hi ing ei. Ina. Cicin tawh ka kitheihna bel, biakna nasem khat ka hihna tawh kizui ina, biakna sung mah kithei masa hi ina. I kum a tam nai lo ang, tam dekdek hiam bel thei kha ina, sawt pian le kilawm maw. Ina, ZBC tangthu lai khawng pana kipan hi pah ina kei a pen. Tua hi ina, ZBC ah LGS a sep lai, kei Tonzang ah TTB ah ka sep lai, tua pan kithei hi ina, ZBC sung EC meeting te ahi ta leh, ZCLA meeting te ahi ta leh, ana kithuah toto hi ina, ana kimel theih bawl mahmah toto hi ung ci. Tua masa in gen nuam ing in. Siapa pen amah, September 1996 mate, 96 September kha US tung hi ina, kei pen August kha 1995 US a tung hi ina, kei tun khit zawh kha, kum khat khit deuh ciang US hong tung hi ina, Virginia tung masa ina, tua tengah aman na sem in ko. Ei mite 20 zong kipha lo ahih manin a om khempeuh a kithei zo hi ina, ko a kitheisa deuh, inn lam a kitheisa teng bang pen a kinuam tuam mahmah, phone a kiset tangtang ina, thu le la ana kiza tangtang hi ung. Tua khit teh, siapa thupi ka sak mahmahna vat khat hong gen leng ina, inn lamah vai thupi khat om in, thuzakna khat bang nei hileh phone set teuteu ina, a thu dang a zong kisetset zo lo napi ung, phone set ngiat ina hong hopih ngiat ina, thupi sa mahmah ing ci. Tua US om sung thupi ka sakna hi. Tua khit teh Kawlgam ah om lai ina, ZBC sung khawng a sep lai ina, AGS ahihna tawh kizui ina, meeting khawng a om takteh, i meeting matan lui a bang cia le cihte pawl a om takteh, aman ngak deda cih bang lo ina, phekphek sa ina, nambat tua zahna, tua zahna, a ni a kha tua zahna, tua ci, tua ci, ci, hen in, Sydney a bang lian seuseu hi cih, tua pen nakpi tak ina thupi mahmah, a nasep zo mahmah hi cih, tua zong thupi sa ing. Ciang ina mi tawh kikholhna dena sia, makaipite na gen bangmah in zong, kei tawh zong ka kum uh tampi tak kikhai hi mah ta se leh, a diak ina kei meltheih sungah TBA, tulai a TBC sung bangah Sia Ci Cinte, Sia Khup te pawl, Sia Thang Go Khup te pawl kum kikhai mahmah hi ta se leng, hong lawmbawl mahmah, thugina mah hong kuppih tangtang uh ahih manin ah, thupi mahmah le kikholh nuam ka sak mahmah hi ci. Tua teng a tomin hong gen ning in, tua tong gen lo leng in a cim ding nei uh teh, ka gen ding bel tampi tak om in ah, hih lamah, a diakin ah hong nusiat in zong ka Facebook ah gelh ing in ah, ka nu i hong thugen khat pen, U Ci Cin ka gen leh, hih sa lua in dik sa lua mahmah in ah, nuih cih taka nuih tu dong kimu leng, na nu thugen cia, a nui ziahziah lai kei ve. Tua mahmah zong ka phawkna hi. Tua leh, tua teng ci mai ni, biakna lam tawh kizom dektak in ah, biakna vai hi lo deuh ahih takteh a dang bel hong gen nawn dah ning in ah, tua teng ci ni in ah, hun hong pia to, Chairman Pu tungah nakpi tak lungdam sawnsawn ei, Pu in ah Topa'n. Hello, a kiza hia? Kiza hi. Kiza hi. Lungdam ei, Chairman pu, hun nong piak lamet lo kawmkal ah in. Sia Ci Cin pen Kawlgam om lai zong amah Tuiphum siapi khat ahihna tawh in zakzak sa hi in ah, a lamdang suak kei in kei a ding in ah. In US kum 2000 ka tun leuleu ciang zong innkuan lam lai thupi zong ken zong Zangkung panin ah Sia Ci Cin a ding puaksak in, US kum 2000 a kipan zong Sia Ci Cin tawh phone tawh US a Zomite lak panin ah phone kiho masak lam pawl mah hi in, a omna uh zong kigamla khol lo dan in, ahi zong lemtak a kimu thei nai lo dan in, tua khit ciangin ah hih Board Chairman pu i cih dan, gensa dan mah in ah 2005 Chicago ah i Zomi Innkuan thukhunpi ding teng kikupna maitang kimu in, tua lai ah zong i kam kum in, tua a kipan zong khawmpi sial phial mah zong kamkupna zong kikum zel, kimuh zel hun tamzaw hi in ah, Board Chairman pu gen dan mah in ah 2011 a kipan in ah Sia Ci Cin in ah biakna lam ah full time in hong lut ciangin ah, EC lak panin ah, tua hun lai in ah EC hi in ah, EC sungah kihel nawn lo kum hi in ah, kei tua kum in ah ka lut cil suak hi. Ahi zongin ah, a diakdiak in ah ko pau, Reverend Thang Cin Pau tawh amau 2011 ma pekpek in ah kikhawl hi in ah, tua khit ciang kithuahna tamzaw deuh hi. Tua dan in ah, Sia Do Khamte, i chairman pute hi ta leh, Sia Ci Cin hi ta leh, ZIUSA in ah i pu, i siapi ahi den ci in ah a kiciamteh den dan pen a kinial thei lo ding hi. Tua hi in, biakna lam bek hi lo, minam vai ah, ZIOK bek hi lo, ZIUSA bek hi lo, cimcim ai leng USA ah Zomite pen i pem zawh a sawt nai lo hi in ah, tua mun ah Sia Ci Cin bang a i pa i neih pen a tam het lo in, tua kawmkal ah i lamet lo laitakin ah COVID-19 hangin ah hong nutsiat pak ciang ah lamdang kisa. Sia gen leng kitel zo lo hi mai. Bang hiam cih leh COVID-19 in ah mi pawlkhat a dingin ah bangmah zong hi khol lo in, a zong pawlkhat a dingin ah nuntakna hong kilaksak ciangin ah, bangin ah i siapa pen hong kihel sese hiam cih pen i tel zawh lo thu khat hi. Ahi zongin ah, siapa zong biakna lamah a citak mi khat ahih man bek tham lo in ah, Zomite zong Pasian thu a kinga ahih man in ah, Joseph nuntakna bang tawh ka et ciangin ah, mihing lam panin ah en leng, sanggamte bawlna pen tatsia mahmah zong suak in, ahi zong Pasian in ah, ken a hoih dingin ah ka gelna hi ci-in, Pasian i sepna, Pasian i hihna pen a telhak mahmah thu dan suak in, i Zomi, a diakdiak a US lam Zomite dinmun tawh i et ciangin ah siapa pen phalna het lo. I lai mahmah kum tampi ahi kei zongin ah, kum tawmvei cik beek hong nuntakpih lai leh, i minam a dingin ah tampi tak na hong vanpih lai leh cih ngaihsutna tampi tak om tek hi in, na kisa tek hi. Ahi zongin ah, Pasian i sepna pen i tel zawh lo thu ahih manin ah, ki-ap zo tek dingin ah lam en hang. Tua hi in ah siamah Hau a kipan pawlpi mite le khan lawm khanpite a kipan a kuamah tek in ah zong Pasian i gelna pen, mihingte in ah, ei pen hong kibawl creation hi in ah, amah pen creator, piangsakpa hi mawk in, amah pen supreme being hi in ah, ei pen human being hi mawk in ah, tua tungah kinga in ah, supreme being in ah vantung lam panin ah amah a meng hong ciah ciangin ah, hun hong sak ciangin ah, mihingte in ah i let khan zawh loh hangin ah, a hun zui in ah i kihemnem siam ding ci zong tua kawm in ah, tua teng tawh lungdam kohna thu ngen ni le. Hong it Topa Pasian, your faithful servant a citak, a hoih a citak a gi na nasempa Reverend Doctor Thawng Cin Khan, Thaitul Sia Ci Cin in ah, kote i lamet loh laitakin ah hong nusiat na hangin ah, US ah kipawlna pianpen ahi Zomi Innkuan USA panin ah makai teng in ah Topa hong nusiat, a nusiat Sia Ma Hau, Lawm Khan Pi le innkuan sanggamte hehnepna hun tomno khat ka neih khopna uh ah Topa nangmah in ah a kipat a lai a tawp dongin ah nong zawhpih manin ah Topa lungdam uh. Topa aw, kigensa thu tampi takte tungah ka et kik uh ciangin ah, a mi tam het lo, a sawtna het lo, USA a om Zomite adingin ah ka makaipi uh, ka pupi khat uh ahi Sia Ci Cin in ah hong nusiatna hangin ah dai-in kapin Topa omna uh hangin ah, bang hiam cih leh Topa, Zomite adingin ah Topa na tampi tak hong sepsak, hong vansak ahihnate hangin ah Topa, kote in ah it in ah phal nai lo in ah ka om uh hi. Ahi zongin ah Topa, nangmah in ah hun na sak ciangin ah Topa, mihingte i nuntakna Topa nangman ciangtan in ah Topa, hun mahmah zong Topa nang bawlsa hi a, na ciangtan hun sungah Topa kote a nungta hi in ah, ahi zongin ah a tawntung nang kiangah Topa thum mite ka hi uh leh a mang tawntung ding ka hihna uh phawk in ah, leitungah khualzin ka hihna uh phawk in, Topa, tu laitakin a hong nusiat Sia Ma Hau le pawlpi mite ahi zongin ah, tu le ta meltheihte, Zomi Innkuan makaite, Zomi khempeuh i tungah Topa hehnepna hong, na Kha Siangtho tawh hong hehnem in la, ka tel zawh loh thu, ka phal nai loh thu, ka tel zawh lohnate thu teng mah uh Topa, Job mahmah zong Topa haksatna tampi tak, zenna tampi takte nangmah i phalna mah tawh hi a, ahi zongin ah Job in Topa a hangkat lo in ah nangmah a bawlpa, nangmah piangsakpa, a kipatna le a tawpna na hihna hong telin, a hang, a haksatna le Topa thuakkhak thute kan lo in ah, nang tungah hong mawhsak lo in, a khempeuh nang khut sungah om zaw in, a khempeuh nangmah i geelsa ahihnate phawk in ah, tuni in ah, tuni in Topa, Zomi Innkuan makai khempeuh le tuni in ah, a hong nusiat Sia Ma Haute, pawlpi mite tung khempeuh in ah telsiamna hong guan in ah, siapa mahmah i nuntaknate en in ah Topa, kote adingin ah Topa ka phal nai lo thute, haksat ka sak uh thute hi mah leh Topa, ko Zomi a hong nusiat a cian lai Zomite adingin ah mailam ah ki-itna hi semsem in ah minam adingin ah a sem zo semsem khat ciat ka hih theih zawk nading uh Sia Ci Cin in ah Topa a luang hong phum thaicing tuhna hong hisak in ah, Zomite adingin ah kilamthakna, kipawlthakna hong hisak ta in, a hun ka vai teng uh hong zawhpih lungdam thu kong ko hi. Neih lai hunte zong Topa, khanvaite a kipan zong Topa nangmah in ah a ban a ban in hong gualzawhpih ta in, hih thu teng khempeuh suan dang muan dang nei lo kote adingin ah, adingin si-in hong tankhia Jesu Khazih min suangin ah hih thu teng gen in ah, lungdam thu ko in, nong hehnem dingin kong ngen uh, kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ung e, aw, no. Gim mahmah nu cei. Tuni ka kuamah zong lungdam ung e. Zomi Innkuan USA nasepna khat ahih ciang ci-in ah Facebook ah zong na suaksak ve ung in ah, inntekte phalna le om om lo cih zong gen se kei ung e. Ahi zongin ah, a record dingin YouTube ah zong a kikoih hi phot in nitak hun zong om ding ahih ciang gim mahmah ding na hi teh nai khat le lang val zang lo ding ka cih teh a hanciam teh hi ung ei. Aw, lungdam peuhmah ei Khu. Ka bek un mawm ung ei. Ye no le, ye no, Topa'n. Amen. Lungdam peuhmah ei.